I d'eira gnada üna giuvna donna cul nom Uschena chi va spass tras il god. Ella leva quintar istorgias als uffants dal Milisguard. E tuot in d'üna ha'la vis ün luf. Oh, istess nö? Pussibel füssa in mincha cas. Bainvgnü al Minisguard. Schi, quia giosom al Calanda aint il god vivan circa desch lufs. Ma l'istorgia dals lufs quinta lur inavant plü tard. Ah, flot. Uossa darcheu inavo aint il studio. E lura quist qua nu do drova pü. El qua varà fundà alch cha pü co facil ils gronds davo ed eir drovain mincha di. E cun quai ha el fat uschè blers raps ch'el es ün dals pü richs umans sün quist muond. Il schef e fundatur da Facebook, Mark Zuckerberg. El ha decis ch'el less far cun ses raps alch dal bun. Mark Zuckerberg e sia dunna Priscilla Chan han survegnì ina poppetta, quella num Max. Max ha inspirò els dus da far di bien. Dalla part da Facebook che soda dels lessen els dar 99% per prest tut, en tut 45 milliardas francs per bunas ovras. Cun tut quels raps lessen els plan a plan gidar a cattar or da pli da malsognas, encurir novs medicamaints, far che dapli uffants san ir a scola, far pli gist il mund. Mo in per segns da dumonda ha quella bun'ovra tuttina anc. Per l'egna ei insumma buca cler sco tut quai duess funcziunar. Perche Zuckerberg posseda las 45 milliardas betg en raps, mabain en aczias. Quei ein pulpiers che gin a circa ina pintga part dalla firma soda. Quellas aczias stuess el emprem vender. A da tgi s'udess Facebook allura? Ad allura donaziuns sco quella vegnan savens er nezegiadas per buca stuer pagar taglias. Er quai ina dumonda aviarta. Zuckerberg sto pagar emprem mussar quant buna che sia buna ovra è insumma. E nu sa gnanca da metter avant cha ün'unica persuna ha talmaing raps. Savaivat fingià che cha vo faivat in marcurdi chi vegn? Pü co facil vera televisiun sco blers oters eir in Svizra. Il parlamaint da la Svizra elegia il Cussagl federal. E vaivat savü cha minchün da no pudess gnir cusgliera o cusglier federal? Quai e co cha las elecziuns funcziunan declera a vo Mirko. Yeah, sin quei baghetg miran tuts mesjamna proxima. Perche sco vus saveis segir, vegn elegiu encau la nova cussegliera ni il niev cusseglier federal. Mo saveis vus co quei funcziunescha exact? Jetzt stein emprem flau, perquei meins nus encau tal Martin Candinas, el è cusseglier naziunal del Grischun, ad el declara quei da nus. Mo sco emprem dein nus aunc ina egliada sin quei baghetg impressiunont, il da casa del parlament svizzer che sesanfla a Berna, nossa capitala. Avon varga tschien onns eis ella vegnida baghiada. Ad entrins vegn ins er immediat confrontaus culla historia svizra. Sco emprem crodan els treis confederai en egl, als fundaturs della Svizra. Als urels en la gronda cupla sesanflan els uoppens dels cantuns. In clar simbol che in Svizra stat il pievel el center. Dretg e seniester dalla cupla ad il pievel ein lu ils dus parlaments, il Cussegl dals stans ed il Cussegl naziunal. Veser quei fa impressiun a mei grad tier l'emprema damonda. Tgei stons far per daventar cusseglier federal per vegnir ella regenza dalla Svizra? Mintgin che ha il dretg da votar sa è vegnir elegius sco cusseglier federal ed i dat mintga ga ch'i dat demissiuns e persunas oder il pievel che han buc in mandat politic che volan daventar cussegliers federals. Ed jeu hai giu tschella jamna in telefon d'ina donna dal cantun Turgovia che ha vuliu perschuader mei da co ch'ella foss la dretga el cussegl federal ha oz negin mandat politic. Ha sche una persuna ina schanza da vegnir elegius? È clar che sch'ina persuna ha insomma nagina schanza. I sa denton esser ch'ina persuna vegn elegida che ei buc ussa el cussegl naziunal ni el cussegl dals stans. Quei stau aschia avon otg onns cu la Evelyn Widmer-Schlumpf è vegnida elegida che era lu cussegliera guvernativa del Grischun, aveva atgnamain da far nuot en casa federala. Sco proxim mein nus a mirar nua ch'il Cussegl federal vegn elegius. Quei ei lu buca in mument fetg impurtont per las elecziuns serimnan è omisdus parlaments, peia al Cussegl dals stans ed al Cussegl naziunal dalla schinumnada Assamblea federala. Per l'elecziun datti lu claras reglas. Per vegnir elegius drovi la mesadad dallas vuschs plus in. per ch'in ei lu elegius e quei clar cun plirs candidats va quei mument ad ir aschia che suenter il secund scrutini astgan negins novs vegnir vitier e suenter mintga runda, sch'in vul dir quei aschia, dat lu quel naven cullas pli paucas vuschs tochen al davos che va denter dus ad in gudogna lu la cuorsa e vegn el cusseglier federal. Cu esses vus Martin Candina silla gliesta da candidat per cussegl federal? Eu vegn mai ad esser sin quella gliesta. Eu gaudel aber da esser al cussegl naziunal e sun naturalmein fetg cuntents che astga aschia e separticipar all'elecziun dal Cussegl federal l'autra jamna. A leger il Cussegl federal astgan mo ils politichers che na Berna. Mo vegn elegius saja tut tgi che astga votar, poi el Martin Candinas ed el fuss buc emprem che emprem detg na. Ed uossa ina pro ün hom chi'd eira forsa alch simil sco ün cusglier federal, ün president, ün rai, schi dafatta ün farao. Quel ha vivü avant passa 3000 ons in Egipta ill'Africa del Nord. Tutankhamun, uschè al nom, han archeologs chattà avant circa 100 ons. E là, ingio chi han chattà ad el, là daja uossa nouvas. Schi propi sco in schmina, scha igl è ina sensaziun. Ina che era ina scientista svizra ha gido cattar. Cun maletgs fetg precis han els sentia ch'i sto vir ischs nunenconuschaints sut ils maletgs dils mirs dalla stanza no ch'in ha cattò la mumia dil farao Tutanchamun. Das wäre auf jeden Fall eine Sensation, etwas sehr Spannendes. Vermutlich unberaubte Objekte wären dann dort, was natürlich eine Seltenheit ist. Und je nachdem, was es ist, hätte das mehr oder weniger schon das Potenzial, etwas ganz Besonderes zu sein. Tests cun in radar han ussa mussò ch'i sto propi ver stanzas zuppadas sper la chombra da Tutanchamun. Igl ei bein pusseivel che han quellas stanzas zuppadas er otras mumias e cunzun er objects agiuntos alla fossa. Ils faraos dils Egipzians ein adina gni sattaros cun objects custevels. En las stanzas zuppadas spetgan ils scientists perquai grands stgazis. Oh, vaiva dudi? Ils lufs cloman. Uossa vaiva che cha qua voul dir. No tuornain darcheu il god. Na tots nun han plaschair schi dodan a üerlar al luf. Pü da strusch cha'l luf vegn als cumüns e da no umans, pü pac temma varal. Ma perche vegn il luf insomma uschè da strusch a la civilisaziun? Ils lufs vivan en trieps, il pli savens in quei famiglias. Ils giuvens bandunan cun circa dus onns il triep ed enqueran in nov lieu per star e per far forza sez ina famiglia. Ils lufs ein animals scarpants ed els maian normalmein tscharvs, chavriels ner chamutschs, il pli savens animals malsauns. En sesez emprovan ils lufs d'untgir il carstgaun. Normalmein vez in strusch in luf. Il luf ha respect dil carstgaun e fui sch'el vez in carstgaun. Attacas da lufs sin carstgauns datti strusch. Er sch'il luf maia da principi buca carstgauns, er buca uffants sco en la praula, datti situaziuns no ch'il luf sa il malsir. Gliez ha dentant pli da far cugl agir fallò dil carstgaun che cul luf sez. Malsir san lufs vegnir che piardan la tema dil carstgaun e vegnan memia datier ad el. La tema piardan lufs perquai ch'els ein schurmegias e ston buca temer il carstgaun, gnanc ils catschadurs. Ils lufs emprendan ascheia ch'ils carstgauns fan nuot ad els. La tema piardan lufs er sch'in lascha anavos da meglier per exempel ter in picnic ei gold. Allura san in ir memia datier. Els fredan numnadamein da meglier sin dus kilometers. Mo cunzunt emprendan els ch'i dat là nua ch'i dat carstgauns er da meglier. Perquai sch'in va a spass en territoris da lufs, buca schar anavos il da meglier. D'unviern munta quai buca schar arviert il compost, perche er là vegnan ils lufs per magliar compost, mo er per far chatscha sin tscharvs e chavriels che maglian il compost en las vischnancas. Quel agir gnir en vischnancas, gnir datier a carstgaun mussan uss er quist lufs dil triep di Calanda. Els vegnan entochen en vischnanca, madem sco quels lufs sil muoss en tiara tudestga, vegi er do lufs di Calanda che seigien s'avischinos entochen sut diesch meters a carstgauns senza seschar spuentar. Quai seigi gnir malsir, gi l'uffeci da chatscha. Ils lufs stoppien puspei emprender da temer il carstgaun. Cun seigi targiau dus lufs duessen ils lufs che survivan puspei emprender da ver tema dil carstgaun. Ils guardachatschas lessen spitger entochen ils lufs en vischnanca ed allura lessen els agitar dus dils lufs che han il pli pauc tema. Tschels lufs duessen vesir quai ed emprender. Sch'in vegn datier e carstgaun, sche ei quai malsir, emprender da buca gnir en vischnanca. Sco che nus vain güsta dudi, pudessan ils lufs gnir schluppettats be in vicinanza da nossas chasas. Ma uossa es gnü alch nouv. Chatschaders han miss ora aposta tschè da tschuccals per attrar als lufs. Uschè vessan els il permiss da tils schluppettar. Ma schi vegn insomma uschè inavant o nua, qua nu savain amo. Ill'istorgia da la chaputschina cotschna moura però il luf. No da Minisguard no savain però co inscuntrar al luf sainza chi vegn privlus. Star quiet ed as retrar plan a plan. Per exaimpel splattar culs mans e discuorrer dadot. Il luf ha nempe tema da l'uman. Ed è ena sada pü tema del Nicolaus sco dal luf. Stat bain in, fin alla prossima eada. Tschüss insembel!